Nkulunkulu usibusisile manje vele. Asihlanjeni impilo la. Mina ngiyafika la nje. Angikhumbuli. Yeah. Dada ngikhumbula. Yeah. Siyambonga uNkulunkulu ngako lokho. Into asikhona i-praise team bangcwele umfundisi Isifundla akawusikhona inkosi siyacela ukuthi ihlabele ingoma yethu lesilele. Bayethe kuwe. Ngibingelela bonke labangcwele abakhona la endlini ngegama likaJesu. Siyabonga bangcwele ngoba ningabalethe nayikhono yokuceza imibhalo munye ngamunye bathi nje nonke bangcwele siyajabula ukuthi usuku. Ngiyacela nje ukuthi sivule sifike kule-scripture saqala ngaso ngoba namhlanje ngifuna ukuceza ngale ndzaba engikhuluma ngayo ngiphushe ngiceze bazalwane sibeke ngaseGalathiya isahluko sika-5, Galatians 5 verse 22 na 23. Ngiyacela ukuthi sibuyele lapho kancane sikhumbule nje. Ngifuna namhla kuyiceza lezabo bazalwane sizochubekela embili. Ngifundisele ngibangcwele lapho. Kodvwa titselo taMoya nguleti: lutsandvo, nekujabula, nekuthula, nekubeketela, nebubele, nekulunga, nekwetsembeka, nekutfobeka, nekutibamba. Kute umtsetfo lophambene naletintfo. Ngathi-ke bazalwane nami ngicala ngethula isihloko salenzaba ngathi namathela evangelini lelilo ngoba kuningi bazalwane kushunyayelwa namhla egameni lenkosi nalokwentiwa ngaphandle egameni lenkosi konke kubizwe ukuthi kuyivangeli. Ngathi-ke wena namuhla Nginqumele nje ngiqiniseke ukuthi ngawunamathela evangelini lelingilo. True gospel. Ngathi nasikhuluma ngevangeli elingilo, sikhuluma ngevangeli lishunyayelwa lithathiselwa kuphi na? EBhayibhelini. Nalo lelivangeli elingilo, bazalwane, ngaze ngakhuluma ngesilungu ngathi it is biblically based. Leli vangeli elingilo. Uyakiva usingisi ngiyasizama zama. Ehe. Sammetela isihloko lesuka. Ngicela ukusho ukuthi akube lona lo bazalwane athi enough is enough. Livangeli selethukiwe is enough. Lethukiswa ngithi abantu abakholwako. Lanyembelwa livangeli ngenxa yethu abantu abakholwako. Wakhulula konke okubheke eceleni kunanyathiselwa kubantu abakholwayo. Akube kuloyo naloyo bazalwa nathi enough is enough. Angifuni ivangeli lithukwe ngami. Angifuni ifohle ngakimi. Kanjani na? Ngikuthi ekukholweni kwami ebesevangeli kwami livangeli akuseligama nje. Livangeli akusumkhuba nemidlalo nje. Kepha ivangeli it is a particular life. Impilo livangeli, impilo. Le mpilo le uyibona ngani ukuthi ivangeli na? Iyedlula yona ngekuthi uya enesontweni noma cha. Ngoba khona labaya esontweni but ke bazalwane impilo yevangeli bangayiphili. La sifunza khona iBhayibheli iyasitshela ukuthi yona impilo yelivangeli mbaba uyibona ngezithelo takamoya lomzalwane. Angithi? Avete tintfo letikhombisa ukuthi lo muntu lo uthole ivangeli lo muntu lo. Bekanguloku namhla sowunako ngoba sowuveta tintfo tsite la empilweni yakhe lo muntu lo lokuthiwa iBhayibheli titselo tikamoya. So bese sikhuluma ngato brother, ngifuna ukuphetha ngayo le ndaba lena ke bese ke siqhubeka nokunye bazalwane. Akube kulona lo zaba athi angifuni bazalwane phinde Jesu ehlukwe ngami, livangeli lethukwe ngami. Lo mama usuka la. Ukhuluma ngekuthi Jesu ubehamba nebafundi bakhe. Wafika kwenye indawo, wakhanda sekuhlaza umkhiwane. Afuna kudla Jesu ini na? Sithelo angithi. Wakhanda sekude. Wasikhipha igama kumlomo wakhe esiqalekisa. Uthi akuphinde ithelo lutho kuwe. Ngilawubona khona ukuthi how serious it is indzaba yetithelo tikamoya sosindisiwe uthole ivangeli kuNkulunkulu. Ibalulekile ngoba ikwenta wehluke lapha emhlabeni. Eh? I-identity yakho iyehluka la emhlabeni. Kuthi wena uwakuphi wena? Wena ubhilonga kubani wena? Wena lo mkholwa uyini nawe? Bazalwane. uNkulunkulu akasente lo musa esikhathini sokugcina. Kunene kwenteka kakhulu lokuyozuzwa namahlolo ufunze emaphepheni uve abantu bakhulumayo uzizwe namahlolo sekuthiwa ngemakholo konke lokho kwenziwa egameni likaJesu konke lokho kwenziwa egameni lenkosi konke lokho kudliwe ngamahlolo nawakhe ivangeli ukuthi yini livangeli livangeli lidanani umuntu livangeli limele abe njani umuntu. Amen. Ngifuna ke bazalwane siphezele indaba namhlanje na. Singene kuna number 6, number 6 nangapho 6. Lapho sikhona nekulunga. Ngesingiswa goodness, angithi. Kuthi sithelo sikamoya lesinye eBhayibhelini sibalako la. Lelingasibale into ingilosi bazalwane lesithelo sibalelwa thina labakholwako ukuthi kulunga goodness asikudisplay ubonakale kithi thina labakholwako. Jesu bekashumayela indaba yemnandi angithi lesinama good news. Kepha Jesu lokuhle ngaye abephinde lama good news awaphile. Oyishumayelako, into oyentako egameni lenkosi, nawuphinde uyiphila iba nemandla. Kanti ungasho ukuthi enkosi wena into enkosi wena ukuhlabele wena okungakuphili lo, you are destroying the body. Nikhona bantwana? Nawushumayela uphile thina nabavuso nani boko nani bafundisi bami. Thina lesishumayelako kufuna senze njani na? Kuze lesishumayelako kube nana kube nemandla. Nale mpilo siphila kube njani na? Ibe nemandla. Kufuna sikuphile lesikhulumako. Sihlabele bazalwane sikuphile lesikuhlabelako. Sishaye ogani mfowethu sikuphile lesishayela wena ogani. Kuba nemandla sinyembenywa nje baselekele nje bazali ngoba asiwuphile sifakazako. Lesishumayela lesihlabela asiwuphile. There are no fruits of the spirit empilweni futhi ekukhombisa ukuthi siyakhona. Good. Good. Ikhona Nawufuna kubona amandla evangeli akuwe. Wonke umuntu la kunemandla lapha kumele kuye. Ngekuthi wena uphile lempilo, uvele letinto, uvele letinto. Kunemfundisi wami sohamba emhlabeni. Nangimbuka mina singaka. Ngafika esigabeni la ngithi khona yini sengazuthi le nceku inato tonke esethunayo lapha kuyo. Konke konke ngisiza ngathi no no konke. Kunjani? Unako ngisingami ngicela. Wathi sagula uNkulunkulu wangathuka ngaya kwamhlola. Nawe uyamhlola. Wasuma kuwe. Wenta into ethandazela mina. Wenta into afuna. Ngibona ukuthi akuvumi baba. Yamthandazela. Hey, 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 hey. That man of God empilweni yami washiya something. Emandla akhe abeyekushuma, abeshumayela, right? But amandla amakhulu nawo, amakhulu nje uma wena engahlonishwa kona impilo yakhe. Eqotho kuKristu, impilo yakhe. Awuqotho ngakuthi ufundiseni kula kulesifunda ngabo la. Uvele njengoba kunjalo uma uNkulunkulu akuphilela amandla lawa bazalwane. Kunemandla lokushintsha ubone ngisho abantu abadala abakhulu abaphethe ummango nabanjanja ubone baphuma phansi ubadla ngale mpilo kodwa ngoba yathi imali netshatsha netikhundla utafende bathi alekho bakufisela okubi baba uthi uyashasha imoto bathi asaphumula udlala ngathi bakhona badlala ngathi ngoba lalela bazalwane nakhona abantu observe angithi nje nekhona into yokuthi observant lenakako umuntu uyanaka kakhulu futhi uyakuthi uyanaka ngeke ukuthi uyanaka kakhulu kakhulu bantwana umuntu nje ngoba leyo ngathi kakhulu umuntu nje uyanaka ukuthi wenzani ukhuluma njani wonjantolo tinto kanjani nakujeza esibonda kanjani njengoba ulimeza kwenza kanjani uboshwe umsebenzi kanjani kanjani njengoba unjena bakuthukile njalo kanjani uyanaka umuntu bazalwane yingokuthi abaningi babhekwe ngithi bangekho evangelini ngalabonako lapha ngithi ivangeli liyabonakala liyafohla lifohle lifohle labanye liyabonakala nawutholela nalendlela liyabonakala the true gospel, the biblical based gospel liyabonakala ngeke liyavakala futhi la emlonyeni ivangeli. Haleluya. Ngithi ke bazali kodwa namhla goodness Jesu ngithi ke bekaphila lezi ndzaba etimnandzi bekatishumana bekatiphila. Haleluya. Ngithi ke bazali sekushiwo ngathi kunemandla kakhulu ekuthi lokushumayela kusebenzela uyaphila lokukhuluma kwenjani ukuphila lo yena wesontweni kusona njani uyaphila bangathi bafana nathi kuyadlala kufana nathi. Good. Phile, phile the good news, baphile. Goodness. Number 6. Nasi uNkulunkulu wasinika umsebenzi kwathiwa singakhohlwa bazali kwenta lokuhle. Kulabanye abantu basiyawuvuna ngesikhathi esifanele. Galatians 6 verse 9 and 10 lithi singabiyekeli ukuthi senzele okuhle kubantu ngoba nathi siyawuvuna ngesikhathi esifanele. Sodwa ukuthi akuphela okuhle ngoba ibandla. Sineke la silimo esibuyela kuso sesendela kakhulu ihlobo lethu. Kanti iBhayibheli sendela abantu labathimile noma konke okuhle kweswelako siyabentela kuze thina bazalwane nathi sithole umvuzo enkosini. Haleluya. Siyalwa kanjalo ngoba phela Ephesians 2 verse 10 kuthi sadalelwa sendelwa yonke imisebenzi emihle ungakasekelwa umhlaba. Sadalelwa lokho. Sadalelwa imisebenzi emihle. Haleluya. Lefasi ibonakalise Baba. Bazalwane. Nawufunda ngaseRoma simavuka seRoma 12 verse 9 17 and 21 ithi iBhayibheli lapho ningaphikise lutho kulabanye kepha nibambelele. Khona lapho sikhona verse 9 cling ngesiNgisi nibambelele, nibambelele konke lokuhle. Bambelela kulokujana na? Kulokujana manje kwenteka ubambelele entweni lehle ubambelele kuko. Kodwa inyama lesheshe ikuve, lesheshe ikusukumele. Kulapho nakwentiwe kabi, iyashesha kusukuma inyama. Bese uyakhohlwa kubambelela, kulokhu ubambelele clean to what is good. Ubambelele kuko lokuhle. Hallelujah. Apostle Paul uNkulunkulu uyambusisile. Nakho yeke. Uthi nawufunde basekwente kuxwayisa 4 verse 12 na 13 uthi siqalekiswa sibe senjani? Sibusiswa. Sisenziwa yonke leko bazalwane sisihlushwa sibe sibelethe. Sisihletshwa sibe siphendula kamnandi. Asizi nasihlejwa sesiyaduba lelo sonto lelo. Sithi baya kanjani baya? Mina nje angisazi kuhle lokho. Uyangazi nami. Bese uthi baya hle. Uthi sisihlejwa sibe siphendula kamnandi. Liqhawe lelithiko lekuthi ekukholweni ukubambelela kulokuhle. Ubambelela kulolokuhle ubambelele kuko. Awuphindiseli with your spirit, awuphindiseli with your attitude, awuphindiseli kulobusoneni, awuphindiseli ukuthi batakubona kanani. Ubambelela kulolokuhle. That's where your reward is. Kulo wena ibambelele kulolokuhle wena. That God's going to bless you. Hallelujah. Bani bani basilimale phela namhla bazalwane. Ngikuthi nje uyaphindisela ukuthi ngifuna babone ukuthi balimala. Kwenze njani? Kube Jesu wafuna bebe njalo ngabe sikwana mhlawumbe. Kube Jesu wathi nje ngifuna babone ukuthi bathini lo ngathini. Bathini uNkulunkulu. Awusini. Kodwa Jesu unamandla lawo onke ebunkulunkulu ngaphakade wagodla ubangaphindiseli afuna ukufundisa thina ukuthi kuyabanjelelwa kulokuhle because nakunamafu namuhla namuhla lilakhona. Jesu nakwakhe uthi no Sathane ufuna ukuvimba naye ibona lekabanika yona naye. Waqala uSathane amlandela wayehlane naye afuna ukuvimba le nto le. Uyazi wena unentinto ukuthi kuvalelwa lapho lethi nkulu lapho. But Sathane afuna ukuzabule, afuna ukukhululeka. Ufuna ukuvimba le nto yakubamba nje, le nto yakubamba le nto le nto wathi ngeke. Nawudlala nje ngeke. Wakubamba ngento thina unentinto lapho. Enkulu engakusayibanda lembabhane lebakini emhlaba. Basathane bafuna Sathane ilanga liphume. Usebumnyameni baphile. Ngakho isonto nje wakwatile attitude because of that thing. You are not free. Indeed. Angena kwesibili wathi ngakugeza namhlanje. Verse 7. Faithfulness. Kwethembeka. Kwethembeka siyakwathi. Angithi. Ini? Uyabona ukuthi le nto kaNkulunkulu la iphile konke. Ukhavasheke okanye khona. Livangeli ngeke bazalwane kube livangeli ngaphandle kwayithi. Nawe ufuna abantu abathembekile. Ngithi bazalwane-ke kwethembeka. That is no faithfulness. Kunabazalwane. Legama lokuthembeka labantu. Bathi gebengu basikhathi sonke. Tigebengu takamoya. Laba bazawuvika ukungathembeki kwabo ukuthi fake kuyena. Athi fake kuyena abangeniswa kuye athi fake yena. Khona ivimba lomunye ivimbe ecangele umoya uyafihla. Kwethembeka. Kude yokungena emhlabeni bazalwane ngaphandle kwethembeka. Ngeke kube nemikhaya, ngeke kube live, ngeke kube isofu, ngeke kube ngisho nawe, ngeke sekume ngaphandle kwethembeka. Ngisho umshado wakho ngeke uzume ngaphandle kwethembeka. Kwethembeka is key. Siyabonga ukuthi thina evangelini sithola mahhala ekwethu. Ngeke usemukele Kristu njengithi. Semukele Kristu, sihambe ngeBhayibheli, semukele ivangeli, liphile Then yena bese ufaka kwethembeka, sithelo sokwethembeka kuwe, wethembeke. Wethembeke. Awuyeli mina kwelezibababa. Haleluya. Wethembeke. Ngemva kwethu. Ukhuluma ngani la? Number one lo. Nokuyiva phela ukuthi nisikhonda nje major nje niyikhomba ngegama. Ngikuthintha kanjani? Wethembeka. Yini bazalwane? Kuba njenga Jesu bazalwane kusho ukuthi nathi kufanele sethembeke kuNkulunkulu, sephethe thembeke nakubantu bonke. Jesu ayethembeke kuyise, athembeke nakubantu bonke emhlabeni. Thembekile. Bentama ufuna kuqala kuye, bamphenya, bafuna kuqala benta konke, benta konke. NaJudas uqobo wazama abajima labantu asabona ukuthi okwenzenjani lo muntu ufela ide ngihambe into yamtabo lutho lona naphila ujayile bene-experience bene-experience kade kwasaphila acrucify abantu esiphambanweni ane-experience ye-capital punishment bafuna indoda naye uJesu kube wena naye wamesigwebo ngoba Jesu uyangagugumenti akasanaze ihlulele wena ngoba moya do you know what thing about I am God I am God I'm tested asaka ngoba khona bantu bathanda ukuthi uNkulunkulu ngababuthi awutshela ukuthi uNkulunkulu ngabo mina ungababuthi bafika yena Jesu 1924 wena ngaphendula ukuthi wena usho umthetho wena uthi nje akusho usho yakuyo abithi kahle amanye athembekile eveni athembekile ezweni ekugcineni Pilatu wathi kade kwasa majuba emakhaya kade kwasa magweba abantu kade kwasa kwenta lo mama angabe wabonani ibhayibheli yasifihlelwa wabonani lo mama usuku wena uhlele endlebeni uhlele baba wathi ungaqali ubheke isandla angalali ngaye usibonga waqala waqala ePilato wasayina isituko ngala sekunemkakhe ngala sekunemthetho la seasambe kanjani waqala ya ekugcineni wathatha imvubu leyo mvubu yabona ngekhosi noma yani isibhayibheli wamshaya wasezithathela akahambe awela njani akahambe awela njani kanti akahambe awela kodwa mina angenzani angithola kuqala lo bona uzinenga njani bonani noma nihamba naye bonani mina ngithola ngithola ufanele baluze afe bamthatha abanesibhuku wafika uJesu bahamba naye bazalwane kwethembeka Kusho kufana Jesu. Bengixoxe naNkulunkulu nabantu. Lalela, wethembeke etintweni letinjani? Na. Into ethembeka into encane utawuthembeka nakukhulu. Nawungathembeki kosuka, ungathembeki kosheleni, ungathembeki ngeke uthembeke ngisho ku-1000. Nawuthembeka kosuka, laba masiko bakho uthembeke kuwo, kosheleni laba masiko bakho uthembeke kuwo, lento encane uthembeke kuto, uyawuthembeka lezinto etinkulu. Sho Jesu. Lothembekile into encane uyakuthembeka into enkulu. Haleluya. Wethembeke in privacy. La ungaboni khona. La bangakwathi khona. Fika ufike kotswana ukhuluma Setswana bakwathi bonke abantu. Bakwathi abantu. Bakwathi bonke. Fike kotswana bakwathi bonke abantu. LiBhayibheli sibhale kotswana thembeka. La ungakuthiwa muntu khona. Don't take the chance. Uthi abangathi bese uyaqala. Akusiyo kwethembeka lo kuthembeka even in privacy. Nawe ufuna ukuthembeka ngokweBhayibheli. Uthembeka nawe mawuthi uhamba nawe noma uphamba nawe uyakubopha ngona uyakubona liso lakhe liyakubona noma ukuphi liyakubona. Nawe uthembeke baba uyakubona. Nawe usigebengu uyakubona ukuchitha uyakubona wena wethembeke. Uyabayeka lezo nto. Themba into encane. Themba your privacy. Lale ndaba zala. Wena njani Joseph? Joseph was a young man. Unmarried. Bambekisela abanye abafundisi babekisela abakhupha kabanti babekisela ku 17 or so. Eminyaka. Nikhona bazalwane. Asale kaFaro. Asamfana wakhona kaFaro etakolo lokhu umsebenzi yakhona kaFaro. Bese kwathiwa umkhulu ngoba bese uhlala le. Ngoba umuntu okholwayo, umuntu okholwayo unento yakhe. Thina abantu bazalwane. Wakhanda uma ke akaqala umfana. Hey. Umfana unjani? Hey. Umfana hey. Yeah. Wathi mina wena mabehluleka. Wathi mfana wami. Noja, ngikhwini. Ngikhwini. Ngakunika konke konke kodwa ngimamandla ungalaleli. Namhla khona ngizobeshi. Wathi sefanele. Njani? Ngoba ngisawuthi. Ngisawuthi, ngiyongilapho khona bona ngisabela. Abathi abathi bawathi cha. Nesi ngizothanda. Wathi mfana kuthi bafana kokubla ukuthi mina ngidlakela amadoda alo baba mfana ndawuhlala nemali basingeke. Khohlwa. Khohlwa. Yena njani la? Nina kinsabisa. Umfana alwela kwethembeka. Kubani na? Ngisho nangasese. Labaningi ingasese bayalakha kuze bagile Alakhe ingasese kuze ugila thika abantu emanyala. Abuye kanti ubuye emanyala endaweni engasese nongasese wakhiwe nguye. Kuthi I want to be alone, I want to go alone, I want to do this alone, I want to do this in private. Abeke sona emoyeni sona uyahayiza. Ngiyufakazi. Ngani na? Uyahayizula ngephothi kamoya. Kodwa ubeka identi yakhe kangasese. Joseph was a wala in privacy, in private, wathembeka in private. Bengekwathi muntu, bengekwathi muntu bathi Nkosi kaNkulunkulu wathi uNkulunkulu oyale ukuthi labangcwele bakhe abathembeke. Alikho live, alikho likhaya, alikho umuntu longema ngaphandle kwethembeka. Kwethembeka is key. Labanye abantu bagcine ucabanga ukuthi bathembekile. But bacela enetifo elithile ukuthi bangathembekile. Yabo? Labanye bagcine bagcine bacetshwa ngemahlazo abangene kuwo. Kanti bafihla bathi bathi bathembekile. Bangene emahlazweni amakhulu akhomba ukuthi bokungakathembeki. Kwethembeka kusithelo sikamoya wesebe. Lekufanele ukuthi abakholwa bona basevangelini lesithelo sivele. Lesithelo siqhamuke kwethembeka. Haleluya. Sengathi uNkulunkulu uyabuka ukuthi abantu abasebenzela namhlanje. Ngiyayimemetela indaba ukuthi sebathembeke Nkosi. Nami abanye bethembeke ebabane la. Haleluya. Noma kukhona ukusindisa. Kodwa bathi noma kusho nje ukhona munye engabakhomba yena uthembekile. Basho wena. Basho wena. Bangasho the opposite. Kuthi kunuka nje wesinsa because of namuhla. Bethembeke. Kusithelo sikamoya lo. Yini na? Hayi, wethembeke. Ekubhadala izikweletu yakho. Ekubhadala yini? Ake sikwenzele umzalwane. Uboleke umzalwane. Bayathi labona babolekile bathi yakhona. Angithi wena uthembisile ukuthi lesi lo usikwenda isikweletu siyasibuyisa. Sokhathi ngapha. Sakuthembisa ukumangalela. Bakusendela incwadi. Usuqashe nabona baba. Badala imali yebaba. Badala. Sikweleti sakho sikweleti siyantshontsha esizulwini wakweleta. Nawumbona lo mshava. Sokungena indlu yalo sitolo awusayi uyatshela. Ngoba ugithi lesikweleti. Bhadala isikweleti sakho. Thembeka. Hey. Hey, you know what? Lenye into uyenda uyende uyende over time ngisemkhuba wami. Mama kuthinta baseklasa sekumkhuba wami. Uyayinyuka isikweleti. Umzane womtsotsi. Unalo mzalwane? So namagama netindlela nawo konke yoku-avoid yoku-avoid simamhambe nosahambadala the way of talking nemagama nebalasabisa ngabo lasabisa abantu bami uThixo ukuthi ngigula ngibambele phasi ufike imali uyabo yonke so unako konke ama-tricks onke kodwa lokuthandako deep down in your soul you know angathembeki. I'm not faithful, ngisigami, ngathi imali yomuntu, ngamthembisa, ngasayibhadali, angisayibhadali, kodwa ngiyakholwa. Kwethembeka. Ungamane ubhadale ngo-100 rand ke na. Abone ukuthi uyazama. Kude yona le mali. Nento esivumelwano. Kuthi nje ngibona imali engaka. Mina naku nanaku nanaku. Ngicela kwethembeka ukunika 100 rand la. Abantu yes, uyibhadale njengoba wethembeka. You know, God said that you are cursing even your children. You are cursing them. They inherit your spirit. Lo moya wakho wethembeka batawuhosha abantu bakho. Ngoba lo muntu wasokhuluma nawo Nani yabona nje babone ukuthi babesigebengu. Ngeke basonde baba baba babeka kahle. Babeka. Shothi indlela ufuna ubale statement wanje. Kwenziwa nje. Always make excuses. Bhadala, thembeka, uyakhona wena. Ikanjana thembeka. Babona ukukhona kuyasenjeka ekholweni, kunetiphiwo ekholweni, kuthembeka ekholweni, wasavangeli wena ekholweni, negotiate with the people. Hallelujah. Thembeka. Thembeka. Kwethembeka kutaba umuntu, a man or a woman of integrity. Ha? Utaba umuntu ohlonishwako, lolidigni, lokhetho. Umuntu lokubona idimina yakho into eyiyo abantu ukuthi makhulu. Because uthembekile. You're honest, faithful. Ngeke uyaphela. Lo Awusinagama ngeke bakutshele awuna-credibility all over bayakwazi abantu ukuthi wena vele unje ngani ngikwehluleka kwethembeka kwethembeka kuhamba elokhu wafeka umuntu bangasizi bani nokathembeki Kwenta kwethembeka ube umuntu lo ine lo ne integrity lo kuhlonipheka thike ube futhi bakwazi abantu ukuthi ube ulikholwa wena leli leqiniso ulikholwa mbamba ngoba wethembekile. Ngoba bantu ima-principles nema-laws nemithetho yekhona bayayati leyo le-basic. Njengokuthembeka bayazi abantu ukuthi bakholwa kufanele sithembeke bayakwazi abantu. Bayazi ukuthi ikholwa kufanele lenziwe bayakwazi abantu. Ngoba ku-basic kakhulu lokho eBhayibhelini bayazi abantu. Thembeka. Hey, uNkulunkulu asendele umusa. Asendele ina umusa. Sethembeke. Ngabe yadlula amanye emthandazweni. Ngithi Nkosi ngisinde. Nami ngikude nje. Bangaki ba? Kuba limatini. Ngenxa yokwethembe kwakho na. Noma bazivalele bangaki abantu abakhala ngawe. Ngenxa yokwethembe kwakho na. Labantu bakhala usengakholwa sethi usengakholwa. Mhlawumbe wathola umntana bantu umntwana usengakholwa phela inyama. Wasingakhodla bathi awudli. Uyisiza insizwa khona la. Ikhona insizwa la bawudla. Yini insizwa ebona lokho? Wasembisa wathi wena utamomva. Wasindiswa wena. Washinyayelwa wena. Kodwa ezimweni namhlanje awondli. Unina umntwana uyahlupheka, akasebenzi. Nomntwana uyahlupheka. Emafini omele emakhaleni, mafise kude. Uyise usindisiwe, ugqoka abantu, ushadile esontweni. Akathembeki. Why bavele unako omncane? Why bavele ngakho? Uvele nama-100 rand. Why is this so young so suffering? Because umzali ukholwa usisi ukhona. Why? Do you think that's a blessing? Awasebenzi. Walimazile abantu abaningi. Ulimale ihlobo. Walima unina lomntwana. Lo mntwana lo umlimazile uma sakhulile uyakwazi ukuthi emhlabeni kunje babe wami noma unje. Thembeka. Ikhona bazalwane. Baningi abantu abalimathi ngokungathembeki kwabo. Labanye abantu abasakhona ukusita abantu aba-genuine in need ngenxa yabo. Wathatha imali yebusela. Abasakhona ukusita abantu manje. Kanti abantu abasisiwe ngokukholelwa kuKristu ikhona bathembile. Ikhona bathembile. Inkolo yomzalwane. Wathi yakhona nemali yakho selamhlanje kubhadala. Basuke abantu bafele abantu bagulele abantu bakho nguwe balimata abantu bangasasidana bangasasidani. Wafaka inhlelo ulikhona. Ngokwami awuzange wethembeke. Wethembeke, wethembeka. Is divine. Sithelo sakamoya lesita ngevangeli. Laba bathola ivangeli ngiyakholelwa. Kodwa wena uthole ivangeli osindisiwe bese usithembeke. Then indaba yakho angakuma mhlawumbe ukuthi ngawe angazi ukuthi but wayikhuluma indaba le so ngiyobonana nayo. Akusewenza change. Bangaki banamuhla labayinyanya kusona inhlanyelo yekwenyanya isonto bayithola ngawe ukuthi bantu abaya esontweni banemanga bakabi angiyi esontweni especially kunaliya ngeke ngiye phela ngeke Indaba isuka komunye wethu la longazange ethembeke kumuntu wangaphandle longakhona. Ngathi imali phela yethu bathi walimala umakhona wamlimata ngengathembeki kwakho walimala umuntu waphila khona. Yakuthi ngamgana ukusenza ngomini sokusonke wangilimata kanje kanje kanje. Angisafuni ukushada. Letha miso phela ngifuni miso. Afuni. Basaba. Livaka liyaphila. Leliwa njani? Yes. Futhi kuthembeka bazalwane khona ukuthi to Bible la. Nawufunda ungavumi bese kodwa uthatha 4 verse 2. Ngokwethembeka kuluphawu lwenceku lethembekile. A good servant. Kuluphawu lenceku lekahle, inceku lethembekile, a good servant. Kwethembeka. Futhi kwethembeka nofunda kusekhonke nawufunda Timothy uqala isahluko 3 verse verse 11. Kwethembeka bazalwane luphawu lokuthi kuwe nakutawufaka umuntu ehhovisi lemsebenzi waNkulunkulu emsebenzini. Eh? Nasakhetha nje la, kufanele sibe umuntu othembekile. Kodwa-ke bazalwane, bendele. Ngisesesontweni isikhashana nesizanyana. Ngithi benjani? Bendele. Kanje sifuna ukukhetha tini lasontweni, sifuna ukuthi simakomiti sikhethe abantu abathembekile. IBhayibheli lithi uyiwa abe nothembekileyo wesisonto. Kodwa sifuna sisazi ukuthi eish Nkosi yami, akasiyena othembekileyo. Siyashoda sabona uyakhona yena kubeka inkulumo, uyakhona uku-organize, unemoto, uyakhona manje unemusa, uyakhulumiseka yena. Sesidaba umakha yabona. Sawuna kodwa khona kunye esibathi lo muntu lo akathembeke. But this song we are bankrupts ubheke isinto abantu bese ngifaka abheki kade leso la kade komiti manje ngiyo ibhayibheli lithi akabe nothembekile noma kukhethwa ini noma kukhethwa abantu uyakhanya noma kukhethwa abantu khona uyakhanya la kukhethwa nje abantu ibhayibheli lithi akabe nothembekile. Moses is wayethembekile endlini yakhe yonke. Haleluya. Wayenjani na? Bekathembekile endlini yakhe yonke. Uthembeke ngisho iBhayibheli lithi uthembeke ngisho etinhluphekweni. Uyakwethembeka enhluphekweni iBhayibheli encwadini yeRevelation chapter 2 verse 10 ithi wethembeka enhluphekweni kunemvuzo lobekele nje nawo. Namhla uthembeke kuze kube sekugcineni kunemvuzo wakho. Nawe wenzani uthatha ibhomu futhi mabe beketele maye bayibambele kusa ungahlupheki ngathi wena. Nawe beketele ekuhluphekeni bazalwane wethembeke ekuhluphekeni kunemvuzo wakho according to the Bible. Inkosi iyakunika wona. Nokwethembeka. Wethembeke. Ungathembeki ukuthi abantu nokuthi abantu bakushaya hlombe. Wethembekele ukuthi ngifuna uNkulunkulu angibonge. Athi well done nemlehle nethembekile. Amen. Yini bazalwane? You know kwethembeka futhi can lead you to greatness. Kwethembeka ungakusa kwethembeka ungaholeleka uholeleke umso omkhulu ngokwethembeka. Mana uqale emsebenzini ngomlapha phansi nje ngiyabeka lapha phansi nje umsebenzi nje ukuthi ube umsebenzi kodwa umsebenzi nje ukuthi lapha phansi nje umsebenzi nje umsebenzi yami nje. Bazokubuka bakathi so much honest. You are faithful. Ngoba u-faithful kahle isikhathi wena kahle. Na uthola ukulahleka isikhathi siyakuletha wena konke asibahlangene labakhulu. Sifuna kubeka umuntu la. Bedlule kancane, yabo bedlule kancane profession kancane. Bese babuka manje lo muntu sifuna la. Utakhala kunaye isile lento. Ukuthatha uthembeka ukuphosela bethu. Kodwa nakwethembeke is either utawuma ndzawo iziyokufa ubeshelwe noma udimoni. Kwafika abafundzeli laba kudimoni. Noma ume khona lapho sibelana ume khona bathi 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 ngekuthi ubulawa ukuthi awukathembeki. Amen. Kwethembeka. Sithelo esitholakala kulamakholwa bazalwane. Haleluya. Ulabanjani na? Bese kungena nje thobeka. Kunegama elithi meekness. Kwethembeka, uthobeka. Haleluya. Lokho bazalwane kule lokhaza lo muntu lo uyakhona ku usimama abe kahle athule umoya ubize kahle abe umuntu oqoqekile ngisho akwatile alimele kunetimu letikabi but akukhona ukuthi aqoqeke abe kahle angathi aphume la inahlabanele lo abe kahle aqoqeke abe kahle abuye phansi ngoba khona abantu abavuyakile bahlabanele bazakuthule hlabanele bazali silive laba akhona kuthule hlaba hey Isengabese khaya kakuva kuyenza wasangamkele. Acabanga ukuthi akunamuntu angiqhamuka nje lama sengingaphandle. Lengakuva futhi eqhubeke kusho. Lo muntu lo khanya uyavela njani but the person is just correct tukahle. Yabo? Futhi. Kuyamenza ukuthi abe umuntu okhonako ufundiseka. Kwena njani? Nekwelulekeka nothobekile. Fundiseka nekwelulekeka nekwekhuteka uthobekile. Uyakhona ukwemukela kahle umoya omuhle ngoba bazalwane. Akwemukele umoya gracious. Angasuthi nami ngiyathi hayi no. Ukufundisela kokuthi ukuthi nami sengisilima no. Uyakhona ukufundiseka nekwemukela uyabona uthobekile. Lokho bazalwane sithelo sakamoya. Bazalwane hayi umzalwane afuni lutho afuni lutho and uyasho ukulalela Ungeke ukusoke namhlanje brother namhlanje ngeke but esikhumeni ukushisa kwami yena njalo kungenteka ufuna ushintshe ingcobo kungenteka uNkulunkulu akuyeke umusa because you are able to listen khona bazali bakwazi ukulule ulalele benganywa ima-emotions benganywe ithukuthelo benganywe into kwalalo kwalo enye bheka ayi Esasigaba. Mina nkosi esigaba. Gogo wami esigaba. Nasi sose. Phumela ngaphandle thetha zafuna kuwa udzabeni. Thetha yedwa. Sawu kwasofuna le ihlamba go out. Lalela, lalela. Have that control spirit. Niyangibona. Control spirit. Nawute a control spirit kulula kona and regret after. And you're not going to withdraw. Namagama nasobonile you are not going to withdraw it. Noma sokhathi nyembezi you are not going to withdraw it. Have a control spirit. Listen. Ba, zendaba. Listen. Thobe. Thobe asiyokulima. Asiyoyina. Asiyokulima. This Moses wayithobekile bonke abantu abakhona emhlabeni. Yebo. Amnika bonke abantu abakhona phela. Kanye ahlejwa abantu bengadi yakhe. Lelamana nabo u-Aaron noMiriam. Bamsola ukuthethe kabi. Ngawuthethe lolo funwa ngabo. Njenganje le kalibhizi lihlupha ijama. Nithi alithathe lofunwa ngini. Yabo? Bathi uthethe umkushi. Kodwa uthi spiritual. Uthi spiritual uNkulunkulu. Uthi ngicela uNkulunkulu. Uthethe umkushi. Ayi Israel umkushi. Kodwa umkushi. Bathatha lo fight na Aaron no Miriam bafe. Wow, wena mfati na. Utawuhlupha wena lo mfati na. Cha. Unkulunkulu amshaya bona uNkulunkulu uyashayela. Cha. Bahlushwe yini? Uma sakeva, uma sakeva. Uyakhohlwa ukuthi phela abantu laba bakhiphe nathi la. Nathi uNkulunkulu uyakhuluma. Wathi awu phela ukhuluma lile sisi. Ukhuluma yini sisi? Njengoba umuva nakwathi sokukhuluma. Uwabita mina. Wathi ngapho ngiyokhulumela. Umuntu wakhuluma naFaro baba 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 ubani? Lo muntu lona jama athi khuluma naye. Bamhlela. Bamhlela. Lalela, noma unemalini, noma unemalini, umgotshwa. Noma abantu ba nguwena wenjani, wena wenjani, awumami kuthi wajaja ngani uzakhethe yena. Umgotshwa. Noma unema-degrees am-50, wagila ka-standard 5 yena umgotshwa. Akusokwakho lokho. Wayona kwambili. Isikhulu wena. Wasiyehla ingcinezelo yangena. Badlala. Ngikwazi bazalwane. Ngithinta mina inkinga yokuthobeka ukuthi Moses wayithobeka kunabo bonke abantu abakhona emhlabeni. NaPawula iBhayibheli lithi nawufunda kwaseKorinte wesibili 14 verse 1 ukuthi lithi Pawula wayethobekile. Kuthobekile. Uthobeka sokulibala. Divine virtue wekuthobeka. Kuthobeka can do wonders. Kuthobeka can take you to greatness. Kuthobeka can make you kuthobeka can make people respect you. Msandwa kakhulu naNkulunkulu. Bakurespect abantu. Ngoba njani? Lalela utheni? Shaka inkosi Shaka. Yahlupha abakubulala abantu aleluya alekho bazohlupha kwakhe lokho. But they kept on planning this downfall. Bamnyanya batamfanele abayede bayede ngematini bamnyanya bangathobeki arrogant are proud acabanga he is a hero over the people who brother love. But humbleness is power. Meekness is power. Jesu lokhu bekunabo azashaya uJesu njengebamba. But aqhamuka khona. Wonke umuntu bekazi ngaso khona. Because he was humble and meek. Now lesalekisa abantu bathi bafula they plan of downfall. Bakunyana abantu bakusalekisa. Lapho siyabasinyana. Dale bantu nabanye ukuhlonipha baba bakuthobela. Nabantu ukuthobela bakuthanda ukuthobela. Lapho hamba la bakhuluma kahle khona la. Bakhuluma kahle. Laphathi mphathi namuntu nami bekhuluma naye nami kahema nami bahlambuluke babona umntana wabo. Now come on. Uthi wena ngiyahlonipha babizi. Awuthi yenza umbone imfihlo yomhlaba. Ucabanga ukuthi imfihlo. Ucabanga ukuthi baphakathi Ba-invite nguwe ukuthi abantu baze banake yonke into. You are not humble. You are not humble. You don't mix. You are not one of them. Ulaphethu inkoyo. Sengiyagcina ke bazalwane bazalwane. Self control. Self control. Lokho bazali kusho nje njengamntana kaNkulunkulu ukuthi wena lapha ngiyabona lapha ngehla ko verse 19 21 ubala lapha imisebenzi yenyama ukuthi imisebenzi yenyama yona iyiphi. So uma wena njengomntana kaNkulunkulu ukhona ukuthi baba kusho ukuthi wena unemandla manje ekunyathela imisebenzi yenyama ibe ngephansi konyawo lakho uphile kuwe le misebenzi yenyama ingakubusi lehambisana egazi nema-emotions imisebenzi yenyama lapha ngehla kona endlini yothekwayo ukhona ukuba umzalwane abhili lona nabhili sometimes ubhili ukhanye mbele but ubhili uthi yabo ngoba ukwanda yoshisa kulifu nje wenza ulifu liwu leli lesandoda lithi uyaphila ngiyabonga Nkosi yakushemona ngiyabonga Nkosi yakushemona yabo kufana nokuthi nayiqhamuka ilifu ukukhlibo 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 usala uhegele he ude ushiye uve ukuthi ale ungalali nje usuka ngicabanga ukuthi nguwe oyinini ukuthi ungalali usuka kanti akutshela uye wena the argument ungalali usuka nawusindise baba because kwehlule ukutibamba ukutibamba is divine watibamba the Holy Spirit is there to help you do it because kuthi uNkulunkulu waNkulunkulu bakhona abantu ababusa ngama-emotions zabo ngathi ukuthi uyabona ngathi ukuthi uyabona kodwa ngeke uhlale ngekhathi uhlaka uhlale ngekhathi umubi uhlale ngekhathi ungenankulunkulu uhlale nomthandazo ngathi uthandazo ukhuluma nawe uzukhala ungathi ukhalelani because awukibambishe okunye uyakibonga konke uyiqhawe wenjanjani baze bakutshela baze bafuta abantu bakho wena unjenjenje ugungwane ngabantu bakho nje awukibambi lake. Sewalinakelwa ngisho nayini nayini because awutibambi, awukwati ukuthi kanjani kutibamba. Sozocabanga ngisho nashifu. Anibhana shifu. Nekuthi angaqoki ubona ukuthi awubheke ummangaleli thithi. Awukwati kutibamba njengomntwana kaNkulunkulu. Kutibamba, kudivine, kutibamba, uvela kuNkulunkulu. Kutibamba, awusho ukuthi uyalimata, no. Kune-blessing ekhaya, isithelo sikamoya ukubamba. And kutibamba bazalwane ngenxa yawo, uwela imifula igcwele uwela. Umfula ububovu kabi kabi nekutibamba wewela. Usekwatha oyini lapha. Lewenzani? Uthi bambile usiphika. Nange amagama inanana esandleni agcwele idishi. Ngamfunga awu the pain to destroy. Bathi ba. Uthi ngeke. Utakuna kuyenza imifu yenza. Ishemona ngiyabona. Khanse ukhanse mbili. Ukhanse nje. Ukhasa ndoda. Ukhasa nqoba. Ngokudala iqhawe utshelana. La ikhathi ngoba mabibi netipi yabo because wena ubona ukuthi ibamba. Nasathane sovamisa ukushaya lapho. Ngokuyake ukushaya lo ukhona abantu utawuqhuda noma batentisa batawukuva abantu ukuthi udry lapho akanalutho empty because ngihlale ngimshaya kangaka lapho kuthakaza ngakhona iyona every time. Bamba self control. Kudivine lokho bazalwane self control. Bamba. Uyazi ubamba just 5 minutes. Kakhona utibamba with a purpose. Yabona? Utibamba in a purpose with a purpose. Uthi great. 5 minutes time wethu. So bona ukuthi no, yabo, I repeat this. I repeat. Tibamba. Ndingakulimatheka kodwa imoto ngeke kakhulu udumisa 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 Ndinga. Ndinga. Khona. When the Bible says sithelo sikamoya lesinye kuthe kanjani kuthi bamba. Bambe. And for sure lo washo nje unemandla ekusinda yena. Unemandla ekwenta uwele lokuba kwavela kuye ukuthi bambe. Bambe. Kwavela kusathane ukuthi bamba. Uvela kuNkulunkulu. Nawe nje kona wena izwi lakhe. Then yena yena sekuyi-operation yakhe uyakusita ukhona ukuthi bamba. Limate into eziningi kabi sila ukuthi bamba. Kwayizana emsebenzi ungafanele. Yahleka ekhaya lomsebenzi. Kwakuyinto encane into akuzoba ngalo ubambe nalanga lelo. Uthi bambe nje lokho awona lo uthi bambe. Akunya uma ubhulo umthetho umphathi konke akunetha kunetha kunetha bamqume lokungenani manje. Manje njani? Ukhona bathi ahambe hambe unetshwethu ukhala khasamekani mana magabe akhona amagama amaningi amagama utamtshela takakhe yongenetshwethu ukhala yawenza but after a week Utawuthi haleluya. Ngiyabonga ukuthi ngiqhubile. Enenjana ngiqhubile. Khona lapha sengizabe kubambe. Uthi bambe namabhetheni zakho uthi bambe nasesonweni uthi bambe ungasho ukuthi akubona umuntu lapha ngesidla kahle isono lapha akubona umuntu ngisidla kahle nje ngifike esonweni ngathi selongahle kanti senje isono uthi bambe awudeli mina noma singabuka mina kunankinga nawe noma sidakaba nawe ukhona impilo yami zabayazi ngibambe lale uthi bambe nasikhulumeni bakhona abazalwane laba ngemadlaba kuphi na bangemadlaba khuluma kuyalimala awufumana yabazi ukuthi ulimala wena uyathembile kanjani madlala sendizile kanjani mhlaba phele semagama ngibambe khulumeni befine khulumeni. Kuthi nje wena uyabona, ish, bazalwane, ya, you are careless. Emagama tibambe, tibambe, ngoba igama elitakabi tule itakabi takabe tule itawugqoka abantu ukuthi ba ngengikhulume. Yebo, kona ngesinami liqonda into, limqondzise, limenze angathi alungise tintfo, angatophila kusasa abantu ukuthi kanjani, kodwa ngiyabamba wena, ngafuni finish. Bambe, utibambe naku-anger yakho, ukwate, tibambe. Bathathe ama-decisions, banenqubo enkulu enkulu, tinqumo letishintshe impilo yakho. Wasithatha isinqumo ukwatile, wasithatha ukwatile, wala umkakho, wala indoda yakho, wayeka umsebenzi, wena njani njani, washama kwakho, washaya wona, wena njani njani, wathatha isinqumo njani na ukwatile. Sinqumo uthatha ukwatile is not justified. Tibambe nokusela makhulume ukuthi wathatha isinyathelo, yabona. Tibambe, tibambe. Maresign umsebenzi ukwatile, phola ka phola, kodwa ukuthi impela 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 awusawudinga umsebenzi ngempela. Nansuka ngemuva umsebenzi ithi impendulo ukuthi that wait akusamuntu tibambe, utibambe ngama-weakness yakho, ama-weakness zakho, uthakathaka bakho, tibambe, ungawuvumeli. So guys, bantu are human, angithi bantu, so sinama-strong points ethu ngala, ma-strong points ethu ngala, ebuthakathaka bakho, because you are a human being, ebuthakathaka bakho. Lo mnje, lo mnje, lo mnje awuyangiyeka lo ngathi akabathi ubuthakathaka bakho na awungiyena. Nawuphila kahle engqondweni yakho, uyathi kahle ukuthi mina ngiyakufika la ukuthi lo muntu akhulume kanjani, asinangidiwa nje nanjani, angidiwa nje. So ufuna kubona manje, ufuna kubona my great part, so ufuna kubona another side of me manje, angidiwa kanje. Uyadala uthakathaka bakho, uyabhatha, tibambe kuko, because it doesn't edify anything in the kingdom of God in one's life. Akwakhi lutho lokuthakathaka kwenu. Tibambe on your weaknesses, tibambe, utawena, tibambe. Eventually lokutibamba, it will become your habit. Look at that. So what is I enjoy it in the Lord. Tibambe. I enjoy it in the Lord. Say, thina bazalwane, ngifuna ukukhandlela na. Nasikhuluma nge-spiritual fruits, sikhuluma ngaphela sithi a new physical character in Christ. Sikhuluma ngalesimilo lesisha losowungiso, losowungikho wena. Ubana i-definition yakho seyishintshile wena. Sithi-ke lapho spiritual fruit sidefine lokho kuthi wena sewumntwana kaNkulunkulu, wena wena nje sewune-character lensha kuKristu. Bese kuba nakho, bazalwane, kuthiwa spiritual gift. Yebo, manje spiritual gift, spiritual gift, bazalwane, ithuluzi lokusebenza lapha evangelini nekwakha abantu, to edify the church and nokuhambisa ivangeli. Ivangeli esikhuluma ngalo lihanjiswa ngiphiwo. Ibandla lakhiwe ngani futhi? Ngekiphiwo. Lalela, sipho sakamoya akusiso sekwenta imali. Niyangizwa? Awakhi imali, wena ibhizinisi ngesiphiwo sakamoya. Hamba lapha manje, sebe prophet, ebe prophet ufuna imali ngalokho. I just wrong and wrong and wrong and wrong. You can't, ngeke uthengise nesiphiwo sakho lapho ufuna imali. Isiphiwo sikamoya, it is a spiritual gift edify ibandla nekuhambisa ivangeli. Ngeke ukuthi isiphiwo asikwenze wena ube superior than others, ube mkhulu nalabanye, ngoba isiphiwo sakamoya kwaqhamuka wena uvele uqume kanje, bese siyalokhu siyakhuluma kulo lenyanga. Ha, asikwenze isiphiwo sakamoya ube mkhulu nalabanye. Siphiwo. Isiphiwo sakamoya seku-edify bandla nesekuhambisa ivangeli. Not ukuthi wena njalo sowukhona labanye, sowuyinduna yalabanye, khona kutafunda kuwe. No! Spiritual gift, the tools lekusebenza uNkulunkulu akunika lona to edify the church nekuhambisa ivangeli. Le tools akuphi uNkulunkulu? Hayi ukuthi wakho, hayi ukuthi wenza indoda, hayi ngokubukana abanye abantu phansi nokuthola imali ngabo. Ah, umnotho umprofeti la imali, utshela usiye prophet lona, ufuna imali awusiye prophet. Not the biblical one. Not the biblical one. Ngiyabonga bazali kungedelela. Inkosi ibusise.